어서 어른새 생생래 누가 너 tankai nasema nasele mele wana sagete nanale naseba barawo sagete hanana baramili nani tapo Aranse gudaba aranse Sagite hindene hina asbaya Aranse gudaba hina Asabaka sabana hina Orang sekolah, orang sekolah itu tak boleh. Ya sama ni rasa beranda cibe tanpa suka. Oso. Soba. Sarigle kalake sama rasul onana nubaise yang thoni orang bela besoba tabakai sama hijina nasila sakyo orang Matayla kalaya wansanda wagaje orang gola bata onana nano khatangai tamasalere tangoy ozukite zagite onana ni yagwaje mai khotso biana mai maslahani Kapangni takuk tai bukuk song norokno haini hai lamsogo jini kokpen channelo tamni bage hingkai lai thangjak 20 tarik salmario hatai hapung kwagui hobjagei thinai Dheeraj Debarmani nukhungo chung phaisho paijak obongkha purbo Lakshmipur edisi village khobjago o parani bumungke sompraipara haipano buijotono saimano samplai ni sompraipara engke awon bagai khajani takukte bukuk song omhaike salni saltamro boi tripra hasteo je watui phaimani yagulo hasteo kabangma thayono kabangma lukurokni jungjal derao klaibaikha kebo balangma sokha obo haike kaisa nukhungni khoroksini hai borokrokbo haino serai besa buma bufa amhaike ha kwagui nok hapung kusuk saka tolawo nok tangmani yak tangmani bagai ajagani harwa kwagui thimani patimung obahaino tini kaisa obahaino patimung o samplai parani obo somprai para samplai amsaini obongke Dheeraj Debarma thai thangjak lai thangnai 20 tarik salmaribo horni 2টা সময়ও যে harwa kwagui thimani patimung o patimung kha 20 tarik salmario engke abo chung norno phungnani bagino chung tini tamni bagai ler khangke 20 tarik ni tini 23 tarik kha haipano kabangma kebengmung watei ni bagai chung norokno apro je patimung kha apro norno kamke phunugui manliya norok nakadi phia
a jorao tumung no om haingi tongka oro o je jeng je tabuk basai tongmarok oborok jotono oro tui kuplung jotono tui kuplung jak aun bagai sing phaimanlia apro phaimani sing hain he kipil ma thangka tui kuplung ni bagai ingke phaidi takuk bukuk song sing norok no phunuknai yang tei kor jotono apro tui tui kuplung oborok tui kuplung tongmani ingke chung tabuk yango oro dress ni nukungo je thui thangjak 14 bosor omoni class 7 e poribo class 7 e pori jo mongia school ingke borni nukungo sing thanglai tabu oro thangi jong chini thui tangjak dirasni bini nukungni bororo bai jong kok salainai chini camera person monisno yang sangot hain bagi konginai o jagao obono yang jong thaimalai phaikya obong kangke bini babu diresni bini babu hari yango jong yang kisap phunungman pore erpore kok salainai obong kha yango norok nuguiman khana naidi obono onok no u khatai hapung kusuk ni yango khaksa yang tabuk yang debra bawa ang je phunugi tongmani yang saito puila khaksa kwa kha erpore obo yang u de kusuk tongmani o kusugo awong kangke agi no kaklajak tongmani ingke borok no sumi saimanka yang khaksa kaklai puru gangke yang go nogo kelaya erpore tai khaksa ayang kunani yang basingni abo kwa kurung gangke pura nogo sokpai kahni jeng kok tomo saimanka ingke phaide jeng tabuk norok no omarip o mangkli yang norok nugi tongkhana bobok su kusuk ayang sakaote busugo mura rabar ayang go rabar kaijak abo borok ni no hni jeng borok ni khukti saimano ingke jeng tabuk khajani takute bukuk song jeng tabuk je thuinai dress ni bini bufa bini bumungke moni deporma jeng borok bai bobai kok salainai 20 tarik ni je horo norok aro onogo sabu tong apro koita rogong kha ingke norok ajorabo abon sai sikang to haste hapangni bukhaktui joto alert jari khaijak je sanglai saltam robai kabang watui phainai aboni bagai jotono jani jaga tongthayo tongphano sotorko ke tongdihini sajak abrokle norok bahai saidaman an mobile apro research kori hingga bunyar ba asung najaya an research kari bagi ang saimili ata asung ama haing khata a horo bahai ke patimung kha puilani simi saikhanar de line ke lukurok jotono nai tongo o patimung boba haike kha beleke wana laijak karon tamungge hingkangke lai thangjak salo omhaike je patimung korong thayo ongkha tini nini sajla abo haike langma sokha srai jorawono abo bahaike engkha puilani simi je norok a horni gotanani abono no saikhanar puila khayang no kabang thang pakya hapung gai tak nogo phaiman ke kisa si go yang kisa se kati phayo yang si kabang thang gai an baba an u khatono thuitong mon gai an busana ba kirja gai ang bo kirmani or ta thojri nai ang banyo thulai china hin ching khata no riam boy bokhai roko drop ang roko jang no haban ang khai muk dirthem bokhai miling malang rong hang bin ma khai oroni yang digano sunya ni basama ba bono na hari tong doga lapsa phiok jaga puru ngang bo homsa bar khnalia asakanyo an yakongo se hapung thanga budi khebo dagar de rohjaka budi bung thanga miling malang saiji mali angai doga thejak phaibegeri nei angni hi gangkai an noganan boro rongai agili chinoro mayung phaimba agibo an oro ungo ayang digini bera sekagise mai mase khai jano pura chaisibika apurbo ngai abono kirjagai borbo doi nokhraglia ngai no mo singya khoni an baino han boijung no aroni u noganani bob tiki jay ngai nahar naimba kesgeri o morko tatam se kesgeri khana nai chin khorang khana bo apurga chirkhangmani bokhai apurga phaimani bor kokhlai tong hoi ur phai uyang tui guri phaije borko ne phai tos thonai chingkhai kholai tongta an nongni borbo doi thangmali biang ti thai thaya saijmai olosi sogoi ang sajona anrogo na oron an baba fast phaibegeri nei chirkhongma tongna ama haite tabuk ajorawo jefru binama sutuni hani ongkhoro apro je yang khaksa to agin kokjakna engka apro norok sotorkongke o tekisa nogo phan senani amhai sewi thunani amhai rok norok sukuan sukliya da obo hairok mane monokhang phayan ne an bkhawa chu songjaya asu khabung kotor se thangbai hango ki hisaba apurgai mo hapung bisi sugya tabuk se guagai suk thangmanogo hase sase apro ekdom hase nga hase yang hai kuchungno
학자니 미시지 당장가 어두 바살 사파야니 좀 깨보 정제 다음 하이자 그러니까 어제 양지 각사 각사 고트마 파이프르게 앞으로게 양거 너그러고나 낭파이겠어. 기시자 낭카 이거 뭐 기시자 낭카다 nga 앞으로 난 무수 보통 그 무수게 카르 파야 아마 하 기시자 낭파 오늘 그 방야 그 방 회의 가인 한 너로 나이스만 한 기본 돌아 소백게 하고 아들아 제프로 법자 가는 뭐 다가자기 생각한 게 님처럼 보자가 법자가 되는 게 아조라고 허러 디레스 데프로마 바하게 법자가 뭐 바하게 똥 앞으로 뭐 하게 똥만이 아부노 뚜이증 너럭너 푸룩나이 카즈니 따콕대 부국성 써야오이 나이 똥디 너럭너 증 푸룩나이 어버 따콕대 부국성 증 너럭너 푸룩나이 뭐 자가 법자가 디레스 데프로마 뭐 자가 법자가 어러고 이거 양거 미싱러고 그렇지 똥고 발티 법자로 디클라이 만야코 함께 보자가 법자가 정하고 너럭너 푸룩나이 카즈니 따콕대 부국성 이게 얼어너 저기 뭐 파스테 토마가 얼어너 사중 두어 바긴 된 구수증 마이 그만에 알아단가 엉켜 얼음 못 앞으로 뭐 하러 파야고 이 시자 파냐 아석지 뭐자 빈 그만 그이고 얼다가는 뭐 많이 신자고 얼다이 팀 버리자 그이고 팀 못동고 필다고 머리자인 좀 동고 어리자 따고 동고 어자가 오너 디레스 데브로마 법작만이 이거 어버엉게 어버보다 법작가 뭐 뭐가 신자고 어머 신작가 어버 바이탕가나 자가는 빈 버커가 양 데브라니야 카이 양디기 어버다 뭐 뭐카이 리자이 뭐 주마니 어떤 라파르 파이 파이리마야 뭐 리자이 그tal 보노노 주무리마니 뭐 파지 그tal 시고 길랑 글롭 시리미 리자이 ketal tin buda bin saka tongmani 빈 차가 뭐 저토는 빈 차가 어브로는 이거 그 사럭 사바이 아니 양으로 기리장 망시 그러니까 안 피야 송 파이야 그러니까 어른 바이 송 파이야 앞으로 그 발바이 굴만이 뭐 신장 좀 까리만 알리야 그러니까 그 파이를 사진으로 커버리카 그러니까 뭐로 허니 아래자로 그나 뭐로 커버리만이 그러니까 지금 고르자가 틴타바지 틴탄 그냥 뭐로 저또 디기노 라마 하면 पूरा yang wasa mong ya wasa thangka eng wasa thangka jo para kene sta him phale tinta borok no khobor khaigya borok horai si sobai jo himang si yang kuno tai lama phane lama rako blok bondo lama ke bang tong yang lama tong eng lama tong to phon lama si harung jang ke borok ke bai ke phajina phaimali ata nung je apuru oro dires no oro phop jagi tongpuru boba haike nukha boba hai apuru nung kisapano nini besano mokol bai thanga maike how phop jag nugi tongmani nini bekhaw kisapano mane dukho nangle da bahai dukho ba nang ta hain dukho to iko pia songno sagata angor do sikari malia osuk jora hanganyo ang apuru botongo bo phade ke yang kisa phade bo bu pha to leng dong bo o thui khai kwai dong do kai o ba pia hindu an bu sao phao to dong kai ko chung u thu ja khiu ka khiben pore kai chung nu ka chung to yak nu ka la pho kai nyo o da ka ngai nyo o da khu kai nyo ha ko phyu ngai nyo dong ka di ho dai ga thu phai thai dong phai dong o apun pore chung u thok lai chi ni mu thak di ka thnya ki be chung bo haro kotbat ko bo o an no gunda mo to bu ku rei ko yak do ra dak e tal ka du kumang kha bo du apro an manai tong ti ko omlet jeng kre nyo ngai ma sa an da do ngo ta apro bo kya phun ko rei ho ni tin da bo phai ni ba ho ta am ti ke nu khang khai nyo bo ro ko bo wai jo ka ha kwa ko man bo no ba mai bu sa no yak khai nu ka do yak nu man bo re bo no sing ba mai tlang ma ka tong ga ha kwa pai ku dai bo bu sa to thai thang am te tai ban chen me le ya ngai nyo ai pore ka nyo tong ga de khorai ke phai se bu phai tong o ai pho chung u thong na hini khorai man pore 10 da u thol ke phai sa bi gram ni borok jot borong su ba kata asung no ang de nung man jot ti chai okay apru tai paran borok joton phale ke hopung ai thang ka haida hopung mane hopung to ai ya chung knei tong o je khu gai pura pura hota ta ble khone tin da o kunu obor ma ke bu phun bo kre wa ti mang am de khu gai man bi chung o chung tong o chung bo tong om ri bang an bung bi ma om ri tong ma ra ka chung khu gai ga yak chi na sa mo jot no iko mo am kut ka mo ro tin iko ro bo da ka
Ông kia ra man bỏ ra cái nhó thì sẽ hao một quá phải tròn cái đi bố sát tao dừng cái mà cứ thấy nó cài yak ông kia nó có đôi yak tròn xí đi ai gạt thôi nó phải xe đi rồi bộ nó rồi ai đã không có cái gì khai man bỏ ra hiếm phải nhắm lên cho tao đi nó lọt em bỏ đó cái nhó bỏ đó phải cái ai nhó tròn hạt cái khu cái này cả sướng khu cái mà bỏ ra cái nhó sướng last còn rồi chứ asama của tôi đó yak bảy lăng rồi bà lời 30 lang ổ mò đủ bay bé mò nè cái lang cái chừng phun mò đâm khai về cả 아부 제 어른이 고르마는 게 풍아이다 고르. chừng tổ hòn này chính yak cái chấp phun nó đi cả ai bảo phai xe rồi phai bảo cái chừng 10 rồi bắt cả ai bảo nó khur cả do tổ bảo ya phai xe rồi nó do nó khur lại cả do nó quay xe leng ya đi ba qua đi bên mà anh cái khur lại không khur lại cả ta ai bảo cái last lang cái gari đó phai ya yak bảy lang palki bay lang thang cái ở cái hạt vật thang cái cái nhau thường GCB vốn haka last vật GCB last tu cái last cái phút mà nó khai bora xin monti bo thaka GCB theo vậy cả em phải cái chừng last tu boy chừng samuk tang hata 그러니까 에어포트에 좀 하니 하이 따이샤 빈부 파나스나이 파이그리야. 그래. 그러니까 오버 제프루 능 어런 눅만이 보래. 양 녹로고 어로고 케 케부다 동. kebu keri jeng kerenya jeng ketambo bumakai sejnya ini bahasa jak gang bin gana rokok jak tapuru om haja 능 뭐로 빈 가나 너로 동만이. 그러니까 능 카이 하 과학만 보래 능 케 법적리야다. abo budi ke homsa logi waisano budi ke phaga doga si thejang phajibang hai 보다가 o doga oi ko doga o kobong tongmani doga bo thejak ting tong phajang usu jora hakai thumakai ko mo brabono thu nga budi ke phagang bo saimalia or thejak ting tong phaju bro bahake kum tong phunula bahake thesa kabo khapangni takuktai bukuksong norok no chung serai phunungnani bagai serai ke mangpili phunungnani bagai chung je bufa diresni bufa bini bungke moni or pen kai ha tongo pen kai thukai nang ha kun ko sale salia ang orono thejak ti apur mote kisa chuk tong obo mote kisa chuk ha puru e oma hing khatang kai yang penyo barhi thangai baba orono nei khurima tong khadang ang apur ke bu phaya kong ka ba anong borgo doi family apur kai obo tabu kerakna ungko orono nung wasin chop sori ma thanga lapsa puru anong borgo father thangpur modo lapsa phiok jaksi omo ngai o je ha yang silda japurke ang or jan thejang tong khata oro wasin kabani ma tong ne musuk jora ha musuh nungke jorata. bahake apru sinjage aro kebagjang ma haini tongpru nungke bahake koni mangkasa hani abu objangmani abu musuk jor singga ba ang sakhano u kirma deng kha tamung kha wahano puri khanga anong oro bro phaibo tos phaiga ba saimali ata angbo om haing tong hata angke ajorawo sab tongtai je u konin piani logi pia logi u ani kaka omri tongo ngai bin bihik bo bai bo phaiga bai porba ngai tai paran boro phaibe ma he kusono phaiga horo ngyang yang bijono rogle kanai ga ai khang te bang hata nokhla chaglia yang yung borok chagbelia bin dolok pere porne shastro rogo phaiga bin pere master phaiga joton phaibe ma khai sini sar bigas bo phaiga ngai sar onme bo phaiga ngai sar komol kole phaiga phaima khai tanji no I o ang ko kusmeden khai akoni thiman dinu tu khata ai angke tabuk pan sebai jage ko o khatke orni no tongmani oron berajak tongman haida baba first or thumani ngai duita biso haki jage phai hunai phari baba jungbai oron thulasi nai pale mola ni buma bai sajagai ngai chungo ga orono bisina boy bo basai phega ba orono angthai bin gana ngai buma khai phatar thanga oro tumung no yang nahla tumung no bo oro thukai ang sithani tumung no bo oro thukai o jaga o khato tumung no bo thukang angke basi khamu hainble o khato tumung no thuke bo basi khamu angke tamke buma bu phasong u yango oro o jaga thumani bagai aini phobjage ha phakyang angke bo ar phobjaka thiaba bo agike orono thu hainble oron thu ngai chungbo busana ba busabai logi khai thuna nai
जोंबो सेतलां जाखाता अर केबो फायनै yang di phayani songmaya ke phon songmaya ta nugu se omanglai bu jotono budi rengthang apruk mo habung haje mo haje sasi tang mo phaije chuk thangsi ngai an baba yang la habung ko juba te phayana phari sing surke noroi ain jigona kina ব্যবসা khai thulai kata mane muktri khe theko bokhai miling magano khona ang khai to nahar tong ko yang sudimani nga wati bo pura mo mai bo tui kupulung thang khom gurum sai dong kai tui phaimani ama haite angke khapang ni takhok tai bukuk song nung anorok jotono khana bahai ke tamong kha phiaba chung kisa mangpli nong no phunung nai yang o te kisa phainen bagai koi nai sini mangpli ti sanai no oro nai nai di ko oro agi ingkangke bires debrma agi ingke oron thuo buma bu fasongke yang o thu ingke adi no ingkangke wati hom bo ama hai condition nugui nai bombu fasong bai thumani koktoma phiaba tabuk bo o mangpli oro srai toko khadrok norjaya ko yang rogo jotono manai phobjak mang jotono phobjak iko oborok bo jotono kuno noroi se manlaya khoborok engka yango bo nai di yango nai di ko har wak bisi sugya sukmakhe omo yango puila yang sai kaisa kuak jakna yang sai kaisa da obdo kuak hen mo ekdom Omo. patla ke phaimo umo sirja bobo patla mo khajat patla si puila phaibro mo ekdom patla iko bufangsi kosoya jat patla ke phaimo o yang kisi jagai aing si kebang ngai yang la phaigla hani jingbo yang an busana no maya nangmle ngai aing digena chungbai thulaisinai nei bon buma bo saga ang mo saga ngai bo bazai phai gana na rogo pheketa mo hon gana ngai oma haini sigai to chungbo norgla khamo yang la hapung si chigon sachang gaba sablam tingni chongba tabu buinu goise mai ke tam khaya ni afro gai mo ke phaya ni cho chongla somoyo ngai judi mo gothnang thang je buibo mo ke tan thang mo ke o hapung kujuko ni sau ngai tang mon goise bui mane kok sana rungu ama haita afro gai ke phono mudi khenga ni ke chongla mo ekdom patala sasasi mo hapung sikon sajata sugyata ngai ajoro tabu oje nok nu mani oje nok tong mani oje on nok ke sabani abo khai an bugra je soni nok an burani buman nok tam khai engka apur ke borok nok oto tong borok khai ayang nai songoro jalai rong motai ra nei ni jagai thangu o sarigon thang borbo engka abo apur nok buk saseng nala jani buk jasi engke norok tangi yang arpan tangi thulia abo ako nijini nok ba phanya nei sipsia ba niji nogon thunai nei majong khata oma haita tai tam khanya ba nei thui to mang khamo niji nok si tong khaba asuk phaigla niji nok kaham tong ba nei oron thulai kata jeng ama haita engke tabuk hapang ni bukhakte oro to joto sini tribal fair minister hai ke ba forest minister phaika em tourism ni edition bukhakti bo phaika bo hai suba surok ni bagai tamo suggestion reka ba tam saka bro chini sar komo kolo he kunle salanglia buini kho khanau kamti paibe gathong nei bongel merok paibe gathong aur phaini cyclang pu ngai erpore khai chini sar on mes phaika bokhai phaika phaimga kisa ngko sadorop kisisa kalang thangka ngai bo mo samung paibai nang amai malai phaidi ni bo kokisa kajak thangta no forest minister engke oroni o je o amsayo norok ni bo constituency klai abo mo khai krishnapur krishnapur mm engke krishnapur ta 29 krishnapur engke oro tabuk norok ni o area engke tribal fair minister engke di sini minister aborok ni area ta engke di sini engke ko em tourism ni sar komo kolai ta bokha ngai chini 29 mantri ngai ko sar bigas ta kono chubasurok ni bagai kunda salangka nono mantri bo to dino kok salangka nini nok ni dam manai ngai rang charla gernai hinsawo ngai kaskormo tangnan bagai bidu sarno bo phun khaijak o kaskormo tangnan bagai bono rang chuwa phaji ungko bolong ni phaini rang ri phaji ni sajak takbo phala phayako ke phan sala sapayako
डिपार्टमेंट दंनि फाइसिंथ' केबो अब हायसा सा फाड़ा फाइकेसा ब्लक नि बा निनि तहसिल पानाम हाइन करि रगो दांखा फाइका तहसिल लास्ट दे फायो बरक नक नाय फुटो आको बुइथां सार बिदु फाइका एसडीएम हयदे जत्तनो फाइबेका फाइमाखाय गां वासो जागा सिनिया am haing tong hata asomoyo an besan bagaise margia ba dukhona kap tong ba am haing tong hata tabuk nini zrai abo o je bires ke jotno okrada nini zrai khorbusuk an chirai kini chila kaisa brigasa chila jotno okra tak thine bon okra jotoni bokla so pori bo 7 poriu bin boyas 14 bosor bo school porisa mongia kami high school aro porita tabuk nor oro nogo tong tu dalai sui poribo agi ngai mongia hostelon tongmani 5 jora ngai babu ama ang aro porlia ang lasi porisna yang ni borogo tongo nai classic ni simi hoite ngai bolasi porikha aro school apuro pajon are busubo tongmani er pore ke borok bangkha hai lasui private phungo phungni mai chaitha ngai pura chaita pasar bajitabo tabuk ke bokla sobo tabu ngai 7 no ke bisa tong khata nogo tong lasui porimani bisani barangkha amtinyo khata am haita bisani barar ono kisa angkhana tabuk borok ni kasto paimani yagulo borok bono bo jagao ko mane bono kasto khaijaka borwo kasto khaimaka ani nogana no ang ani begras jaga bong jaga no soglayo bisi hasal tongo titho jaga onko sogman jaga khai tongo hasal nei nijini jaga tongo ba ni jiun aron sognai nei hino gaba oiko aron sogiri khata o gana ono kami amchen borro kunu salia da oji tangai nok gana para gana rogo nung oburkha tam bod bo khongi amake asik nogana pono amake simalang khai kebo to hiya nijini jaga sogmano ba aw joto borono solo soglayo agi angmo nuk phaiga janjan jaga no nogana no soglayo am haita kebo to hiya engke tabuk jong thanglai aro je boron bini kasto khaima jaga hindi lama phunukdi yang ti thanglai no na khapangni takok tai bukuk song jong norok khana kana dires ni bini bufani khoktui bahai ke bom hai pate mungkha phiaba borok belake bukha khamjak belake bukha mukti klaijak aboni bagei i borok ni nok thai gana ono borok ni ha nok gana ono borok ni bono or sokjakha simalang khlaijak ni jeng koktama saimano engke khajani takok tai bukuk song jeng simalango bo thangai norok no phunukano oro je borok ni nok bai busuk sal Ojrahan hamai mari pirot tam ningke jeng dires debrama je asuk pati mung kotorma harwa kobe phobjaki thimani yagulo obo engke dires songni nok yang obo dires songni nok engke o dires songni nok bai tabuk bono sokmani bisi chalya borokni hano obo engke borok belai khe busa khoroksa borokni bosongo tai busa chala gwerui hai ke ba bonna na bahino boni busa chala rok joton theibai ke hane jeng koktomo saimon kha aboni bagai borok khatung sising jagai nai borok no aingo tai alka kubun jotono pal soglai mani abo butongo haipano borok belai khe bires no kha khamjagai jirai jora umor bini 14 years 14 bosor no bo langma chona nangkha monga kami school bo class 7 pori tongmani oro norok nugui mankhana obokhe bini buma yangkhe bini bufa borok tabuk borotong nok hauda tong borok ni bukhau kunu chabai meya haino borsajak haikese jeng nuk phaisio abon bagai tabuk jeng borok no tlangino angbo sinian bagai borok no tlangino jeng bini aro je simarang thalani hindu thonai laigana kisa busa saslok sangi phaimani jorao oma haike kemajak khai
jesa buma bu papa nungtung abo bekha mani ui manja orono norok nugi man khana I ko yang obo sati rogoro tongo I ko oro himalangni sengke pola hono bono mane thৈkang kangke borok rok o jagao thৈmani hakor mangkhor ganao o polano sengiro mane oro borok thৈjak tongo makokta engke aboni bagui no nung nainai di ko tabuk borok hisangnoi bokhao bom haike feeling phaike abo norok I borok ni tongmani no nugui no buchiwi nadi buma bupa hanjaknai rok buma bupa ungjak rok engke yang oro nugui mangkhanorok yango obo sabni biresni bini bumano sengreno obo ke sabni ri rok obo Anang selandi. Oh. Hah? Anang selandi di. nin slani ri An beselani mo tono boy ro. Selan mamang. kamu belake bekhanangai kuman bagi khorang palia ni khorang ro palia An khon kam khapalia. Kaman pakai khorang sokyang. engko obo ke diresni boy Bin boy ro mamang. obo ke diresni juta rok bini mani rok Bini school ni juta sandal ro. Bini patara thaman juta ro. Mo bini di rok tong jotan. class 7 pori hoise kamajak mani ba khorang palia norok bini khukte kaham ke khnai bale norok jno nakar sidi phiaba jeng bufani phasing thampinai bo jaga bono oro uko khlai gamo yang hake lamari min ani Lagi putaro kamtuli ke jumani bo kamtuli hamdaman kangsa rohime ko abo tini simano abo abo ke nogo bo jaga karjakha abo ka hau phobjang mani tini nogori kha engkai sujaya ko sui akonai bonori phanya hintong engke obo hake norok jema hake ton mani gana gini tongnai ro omo hake nukhangke kiriklak da bahai tamno kirinai bo thei thanga engkai theinya ba tamno kirna ba oi pudok tamro ngai ji kirifu mono ba tamno kirna ba niji bai thangji sogoi rima ba komoli sirima ba mono tamno kirna tongba kunno kirna kirijak ta anjora tingke bui ba hinano bin busanga je kirjak tong semia tohon kiriklak ma hinwa angkai obo no punukdi ko yang nai obo bono yang te hake kolokar khana bufani bisingti jeng saimanka obo no hake kolokhe bono oro objaka engke khapangni takokte bukuksong jeng norok no nok ni simi ayengo bo bahake kuagei bahake phobjaka abo bonong no jeng phunuka phia jeng norok no srai mangpli phunuknani bagai obo keseng mangpli srai phunuknani bagai jeng norok no simalango bo tubui phunuka phiaba jeng tabuk tai waisa ayengo borok ni nok phasingo thangpinai simalang to norok no phunuka tamungkha oro jotono bini ama ba bin babu phaijak sno oro phunuknani bagai yango bini kamchali rok iko pola rok boy rok bini joto biresni kethang tonglang phuru bo kanmani chumani mani rok oro jotono simalango o jaga boy rok iko tak poinjo boy rok sabrak tongkho o boy rok oro klangjak nge takuk tai bukuk song jeng tabuk ayengo bin nana to belake kha khamjak no tui jeng tabuk to norok no simalangni phunuka jeng ayeng nok phasing thanai bini nana tai bini thagu borokni khoktibo tai bumani khoktui tai kami amsaini lukorokni phasing tibo tamo bobo hai ungkha bobo hai ungui tong abono tui norok no tongan khao angna puru kebuta kabdi norok no phunuka yango biresni simalangni mangpli ge tabuk sung biresni bini nana oke biresni bin nana yangke biresni bin thagu borokni khoktui jeng khananai biresni agi je tong mani engke adina bobo haike pati mungkha ajora borok tongmani borok bobo hai tabuk je boni busuk je kamai thangmani abono tui jeng borokni bini khukbai thangono no khnadi lukurok jeng tabuk engke nana sagradi bires je thimani pati mungo nung bobo haike apro nung bo jaga tongmani
Dires thimani deno khayi ko salokai bo private ni sutimani phayi nogo kisa maisaka kai ang maisana porka nana nang to sangeng thamani balokha ano mai to kisa sari dang khatang suk ni yang ne ang mai masaya balokha ni bona abas aba yang mai khong khotam sar bai pakhe mokhani ba babu song ban ta talang ni sa khani jagi babu talang khang kanyo bin dol rong noro sarap sa berai tong na nei thaka asani ka ang bo bin dai changni chori hamya mansi khalai mani sorong nani kali mandiro kisa bus barong nani mongolbar ni phongo barong nan ta ko sombani sari ko ang thangka thang mani sari go bazar hati rong bai ako bai seng mai rok sai ako nere mis rok sai thoka ta honi tinta ko phone chogi kya nini busu badol le badol ni ring la yo bono badol ni dina asa yo hanai bo asai furbo no bai watei bai pura mo sara sampel pelat nengjak gai ate hini bono badol bong pharo sawo ni yang buri chong badol hap hop jagai bazai malia khorisi manai malia pho otoi ni thang sosayo bi yang buri nyoro phun sogi kata aya ningka pro nogo krei aro mondiro bujbar nan thangjak ang jalereng parawo an basaja kesani nogo ke tinta o khobor ma ke tinta o no song autori jab khlai phaiman yang tei phakya sakhama ga tei je sina gi thaman lama tei amon shortcut ba nai aro bo harwa ko agjak phaimalia sing hatok ngai tongkha hangkarang ke tesa auto be khlai mongi tei phanya nei thangka harwa bojak lut si so sing phaimali tei se be phakya be phai soktes mal tei khli sing yakong bai phaimani abo ai kha sob thokpakya haporka mo pura mo nokhla rong every borok koplong ngai tongkha ningka pro ke nung sokpai drobo nung bire ba bob nuk phekasa nusukno ani bosuk ni chehara nugya ang hapung si nuk phayo nok bisang sa hapung haike nuk phayo kun chehara nugya phair sabir bosong bai baksan phayo 36 malte himboi chini tos bokoroi pogi tos bong jagya nok ne ga borong no tos ro phono ge changai toloi tu bukha ebar no har ko khlai laye je ka khlai jago gari ko raime aba harpe ko khlai laye ma phayo ta asang no ningka oloke nung oro je nokhlaw phaye dol kabang ma borong nuk phaikya apro ke nung nugoi nung bobahai apro bobahai sabo tam bom ti khlaileka apro ke ti khlaijak da apur ga phair sabis ro go phakya ba ke bo go dal to yo ke bo ruwa to yo ke bo ba da to yo khlai khabro arok tan chik lakya tin ro kholong lakya tam khlai hab lai khol lakya ta pal khai public bai phair sabis khlai khoroi ate noita dosar ong khana apur se khoroi ti khlai mano absang ni somoy usi ningka apro tam khaitong ningka apro ang ba tam kai tong na sa ane busuk ni baganya ang ba jaga ba siwa jaga ba sia ang ane busuk ni bagai ba khagele oi tong go ta tai tam kai tong sinani apro nung nusukno haw phobjak odek haw phobjak odek nukjak tong pro nung kamnar musung liya de ang thangse nai manai lia ba khai mane ani ang ka bui da tong simalia kapjak dang tong kapje dang tong bui nong nai rok si saiman sinang tam bong tong kha ang silia apa hai obasta abuk nini besarok ni asa songkhor bus nin besa khor bus basa sala faste khorong nei mane kelas 9 nya pori tong purna an basa sala song masakai wano bote khaidro masaka nanyo mangna nei ana yakari kelangkha hangkari tangmo dires ni buma hangkai apuri chikon kho ba apuru khai kelas 6 ka sadro metra school poriu anan sala okara bahadur debrma bo metra school no poriu gaboro pota bahno ko ne khesi ar pori to mase pota bo yakar kalangkha kai kusubo yakar kha okara bo yakar kha ko lo khai tor kha lo kha kelas 9 jara porikha tabu mo dires ni buma bo ga apuru ko bono no khogro ri kha kai kha bor kha kai ang banyo tong mani ba aksala asga ang busuk jani bo tong thok ka saimalia ani busa sala mangne ana khibe kalang ba ani sok asa kya ngai sala ba ang hamjak suka bori rok bo khok bori tak bortomano tongo busa ngai o dires asai phur kang bukha tong thok jak suka ate khlai no bo ego aste kicha tori no tuk 7 to porikha bo tabo kelas 7 tak lai ka sa wo bon kelas kaisa kom ka sa bus telori kelas 3 ko kasar mano kelas 2 khlai bo timak khlai tak 7 yang abo aska tong thogoi mono bini dai hino busa bari rok boton hamjak thamai ka okara simisi no ba
an songni banta no khungsa tongsinai je kathang tongsaba songbai tongan thai thangpur ka no bosong logi talu maya ba gires ni banta no khani tangmani ta kha ang dires bokari khang ka sabo bai tongnai परिवार sakiri kanang bokrai basa sala bokrai basa borai bo tang basa thayak thangjak buptike solinai ana no ta problem ta ang mo bito thonggu jamano mama ya ang somnai je moko moi bonuk tongo an sumno mokal hyogo bonuk tongo an sumno an bkha mate yong ni saimi ang sana bo masung ya nang na bo masung ya samkon ya bono mai mang se kok saima tongo ang roko tong khan gana roko phayo tv sarago nana nang dara bahinanya purukai ani khela nai be khang kai ek bete sung purukai nin dara bahinai ji nini dara bahni ek bete sung purukai ang khela nai yo bo gang bai mang no tongo sarpang go gang bai mang sarpang ang bai mai sa ang bai mang tongo ani chuk bahna zo hostel ro jong ta ki chara che gari ga bo mang ang bai lo tai po ta kha tongo kumpur bin dai bai dai neng da lokha phari sabo ki cha lok ni soi na yo ang bai ba tai no so soi na yo ta khan sab suji nai ang nin che torka ang nin che lokha dai bai khe bak sa ta rok nai sabo hin si nai an bo kha gele tongo mo bo kha an sukti gari kha ga am busa chala gari sok bai tong na ni tong mo che tak an sukti gari kha ang tak sabo bai tong nai sha sa ni ang kita mo kay tong sinani taan busog si kari hinga ang tak sabay tong sinay am ni chong sai ka lang sini ang kuno pal maliya tabok asam sabi ang kong patak ka kolam ka Enggak tabuk om hai ke je norok asik bires thiman ya gulo norok pukhiri pairo no bires no aro soka engke tabuk ba nang tai buse bono mokol bus kang nung ma hai hokorok jagan las tamne bage hai ke gana ko soka bono ang hak salo kan mo kol bus kang ang simalang pan no gala khinai ang simalang pan nai thisine nai sabu ang bakhani pasim pan ta ang mukka boy muktoi sokori goi ro mi ma tong thisine sa kok salai tong kang ko khanai tong mo bai si tabuk nang oro je asik norok ni nogana wo om hai ke bires no je sokmani nang or tong te nuhru jato aing rogo nuhuru nuhru ang nugui tong zo na simalang rogo thangsa nang thanggo an sungni simalang wang tam thaing na sanga thang goi ro gi kap tongo an sungni simalang gono bosa ano bali sogoi ro hana se ang se bono bali aro ma sogo hanga ang aro no goi ro gi kabui tongo sungni simalang gono ang kirina bosai meya an tongo an sungni simalang go buke hinano nang mai che thenya ka mai sari hina theke ba ka hamsi an sungni logi thangna ni sawang angke khapangni takuk te bukuk song norok khana kana bini suk bini besa agi besa khorok nei chila tongma bo bono yakar klang thangka tabuk bires simino borok ni nukhungo chila nei tongmani abo bo bolno yakar klang thangka obo iko onok no bires ni bagai tangmani borok besa chila krikha bires baino tongnai bori besarok to jotono buni nukhungo kai rohoba khyangangke bires to chila ba nogono tongnai inke borok besa chila krini bodla busuk bires baino borok pusijaknai bo baino tongui theinai hinai theimani yakolo bo bires ni bagai borok nok tangmani ko bin nana song obo nok inka oma hai party mung ke buni bufru bahike phai ke bu saimanya sakao tongnai kaitor bo simise saimono bebak bini mohima haipano chung o sungsaro tongmani bagai jotono kathang tongfuru bahike sak ni chung tongna muchung mani sak khlaina muchung mani ro khlaina ni muchung phano kusuk saka tongnai tumung no naiyangke abo sini muchung mani mungsabo ungya Phaidingke tabuk takuk tai bukuk song sung yang tai khaksa phaising abo ke bini birisni bini busu no khoktai sung khnalainai sagadi nung je bires thuimani dino nung tora tong
bahai ke tong nung agi boje kathang tong pro nogo tong pro nung bai bahai ke tong agi dires kathang tong pro gai jengyaman hasi khuji ke tong layo engge je dino bo gothona ango o dino khai ang ani o bosare kathani parao thangi kali bari o mundiro mongolmani no bujbarong nani hinai thangmani engge honi tindaw jokhon te phun soi ga ga jeng honi tindan somoino otu ro rijam na lai phaimani lama joto digino bolok last mohode ke jamu thon ra tei himlai phaimani pore engge oro borok kubangma ang nu phaika engge kisi jak khulai jak nu phaika nungmani pore engge ang thang naifika butike boro busi kutho klai tongi bo obo hai thangka hini afrukai yak kisa nuja bokhro kisa nuja khai engge afrukai ang o sugo ro de muti dosin ang thang kabagi ade suslo kabika kaman pore engge buijoton hono ta thangkode ayang hasi phai tong hoge nang bahai gala nang aro nini busuk thoi tong hiba bahai ke kabagi kap tong khaba bui abo himpan jani bo khama simani le lengna sinai thang jo bahai obostha thanga ani busuk ni bagi এরপরে হেঙ্গে বই যদি ফায়ার সার্ভিসের অবস্থা বাসানো ফাইমা বা বড় নরমই সেকাক লাইখা হেঙ্গে এরপরে পারানি বড় যতন ফাই জনকিছে খাই সাইজ খাই খোল লাইকা বড় ফায়ার সার্ভিসের ফাই খরবাই বেখা হেঙ্গে ঠিক 9টা 10টানি সময়ছে আছে বড় মামা খোলাই মানে আফরজি গাড়ি মানসি অ রজাই খেবো গাংসা সুমজাকে রজাই চলাসে ববো লাইজাক তাই ফিলার বক লাইজাক বিনি সাগাও হেঙ্গে বা 10 গাড়ি মালাইলিয়া muti khagla bekran rok bai bekha ta filar nang mani taluka rok muti kuk bekha obahe obostang thanga ani busungni engke afru ajora ke nung nogo krei tana nogo kuri ang jalai rongo thangja o kali mundiro ani sore hamiani busbarong hene thangmani somani sariko ang thangjakta engke mongolbani phungai ke busbaroke ang nogo phatinani thangmata engke emne ang o somani dino thangprobo watui jub no engke busi barong na rang rok kabujak ba bus rok pai magana rok thanglaye no osai ulokai phaya rok tinjaga na hene ani logi no ba ang salia thanan sele rok salia ta engke motai se thanan ba jetinyo ani bosabuti rong no cycle watui pamte jora hojakai khulai bai du ni cycle ta এরপরে হেঁকে আমার থাংমান পরে হরনি 3টা হেঁকে গথনা ফোন সগৈ কাটা আর জ্বালাই রঙ হেঁকে जों হরনি 20 বেশি ফাইলাইকা जेफोरो bo noro khobor manei oro nuk phayo nini busukno odek phop jake manpuro erpor ke fire service rok phaibai kha phaya koi tlang bor tlang kha hospital ko tlang হাসপাতাল তলাং পোস্টমার্টম খাইনা হনি তলাংখা ও খোকাইবে মান পরে বড় পোস্টমার্টম খাইনা হনি তলাং লাইখেতা তাবো বীর কুমার সংথাকা হে উরনি রবিজলা ধরবনি লগি থাঙ্গি পোস্টমার্টম খালি আপে তু বাইখাতা পারাও তুই তো মানে পরে হে ক বিনি যাইতি গুছি তাকো বহু র বিনি সাক বাগা স্কুল পড়িনা রব ফাইবেগা যতন মাসা রব ফাইবেগা মঙ্গিয়া গামিনি ফাই নাই থাংবাইবেগা এরপরে সালবো থানা নাই জঙ্গা তাক সোং দंखाब्ला engke salba hamtai ba phai khailaisin hene aro kasto khailaika jaiko ani khetawono engke abo to kasto khaimani to nok bai gana sasa engke nung obo hake kuno kiriya de oro gana rogo simalang ro khaimani kiriya anga kirina sisia agi ani bosa khorong nei thibrobo ani ko tabu jalu narkara tolawo se ang kasto khaibe mangnayo ani obosa korar thibrobo ta engke তাবো ও বইনি জায়গাও তলাং সবাই হেঁকে সিথালো তলাং হেঁকে অনেক চাল বতকা হেঁকে অসাই বই বাইবা আরো গানে গিনি বড় রবাই কতগুলা কক থাইজা থুইজা সাজানো হইনি নিজি চিন্তা খাই আনি জায়গা দংলা আনি জায়গাও না খাইনি হনে আতিং আনি বুসুনো আন জায়গা খাইতা tabo oro je nini jagao no nini busukno sokka o gana gini nok tongnai ro kamini borok nong mukun sara sasa saya kono sayawle an jaga se ang khaima ba kebo ano sana kiribla an jaga se ang khaima ba ang to boni jaga khayable এটা খাবা ও পারাগা নাও সমবা কিসা যতন ফেলে মাবা কিরি কর রং যাবাই আবইনো এও পারা প্রতিবাসে जों দরকার নহে পার নকাসাবং কুথুমি মাথলাই জাতা অবহায় অবস্থা engke tabo chung to saiman ka bini nanan khoktoi bini to busasala tongo bebang thibai kya
yagar kalangbai khanong no o tabuk je o je nok tong tong mani o nok bo bini bagine khlai hone jeng saiman mani oboke bobo haike wan sulai tabuk bo to nok renani bagai boni bagai nok snam ka busuk tai busa sala kri ba busuk no busa borobani pusi jagi thingna hini nor wan sugi tong mani o bobo hai tabuk nung bobo hai khlai se no tabu je borok rikhai to mannai nok huk to hingkai mane जों जे चंगै खायमान मते हंखाय ताबु बबो करि हंखाय म nok हुबाय आमने से साइथां हंखाय याकार जमा हायनो तंखा ताबु बबो करि खाबा एरपरे ताबु आनि बोसारावबो अर तोर तंनो तंग या बबो साइमाले बरबो हायनो बोखा बाथाय yang tongbai khata iko ki jaglaयो aboni pore hanggai ko bini bagai hinaino nok khai to khaimani no khaimani pore phanole ta bo sikri ke hanggai tamo khainan tongba tai to kuno khainan kri kha oro khapani takok tai bu huksong bires deber mani mungoi bon nana bai bon thago obo nok snamani bo bai ne pusi jakna hnai min thagon khukti bono khnaiman khana hangge tabuk je borok asa jaknai o borok se motai chalangkha tabuk bura bai boisuk borok pusi jagai borok theinani mani bon nanan khukti sing khanaka bo se pires bai baljagai theinai pusi jagai hनै hinjaknai borok se borok no yakar klang thaka belakene kha khammani kok phiaba khajani takuk tai bukuk song norok no thasingo simalango biris ni bomo bai chung kisa kok sarnani chaito ka phia bini bo asuk ke bukha khamjak kapmani bagai bini khorang palia abon bagai chung taisa chaitoknai bires ni binama bai kok salainani bagai bong ke bires ni buma adino je dino 20 tarik ni horo bo ke sutuinyan hnai nok bisingni phatara phaikya phatara phai boke phobjaknani basika aboni sai sikangke bon aboni ulongke bini bu sai bai bini busla bires ke phobjagi theikya bini bu sai inke ha dagarjagai dogawo srapjagai nongno chung video phunu kapuilao busai je moni bires ni bufa bobo haike ka abo nongno chung phunu tabuk ajorao bobo hai pati mungkha bufuru ajorao amo hai ingkha abono tei जों bires ni buman khokti khananai bires bobo haike ajora tamongkha bahaike tamongkha ajorao khe saikha pha song kai wati phai jang no kai afrong kai ang mukam kai atin muk ri thaya agi rok ong kai mana wati rok phai kai aram kai muk ri thang nga din kai thaya ta kai horo jang to how to suki kaisa sengkan basala ta ala ta thota মানে চিনি অর ও টকা তলাতে তাম নখলাও পুরা পাওয়ার খাই রুয়াং হুকা গাই কারেন্ট খাই গরয়া ফুরু গাই কারেন্ট বকরে মা সঙ্গর ফাটা লাইতে জায়গা চিন নখলা তাম পাওয়ার হিনে আং বখাও আনসুই আন নং বরং সজালি তাকি রুই গাবন পরে বাসাউই আন বসলানো চুকিনি আং টক জক থনাই নাই তাইসা ri rok sum ri akui taisa kabuka ngai taisa mutri kisa thangma haimani sabjani salan khorang haichin ora awas khayu khoksa ngai emang damuk thangda tamo sabo khori hin ne taisa basa oi an basalan nakya ngai naya koi taisa rok kha ngai rok oi ta kisa mutri thangda pur tai sa awas kana kari hinu chino jaga salan khorang ngai hinta ngai basa ngai kisa khorang khana ka yang saito harowa phaiken ngai changa pur kai hada kwa khane basa kisa soto khana o basa oi faste kai sang faste ba doi basa yang dong ka mayung da phai nai ngai basa oi nok man pore ngai sin musuro yogo changa ngai jeng ta sang harwa se ba pur kai pura kisa phano nok phanok diki phaya ko mane u yang sin nuka ayang diki sime ha sok bai ho chini khum kai mane oborok sime bu phai kata kisa ngai yang di sai chong kai harwa khase sa si abo kunu kwang nani kunu moton sikari ngai baba yang di le ta sa kusu yang rogo ha phanya phai sing bai thu bai sidi ne an busalana ang tu bai kata
nga bong no mokol ka bo man yang di tam jan awas ngo yang sai to ta man ang ko wat ja phai tu ni khorang da no ba ra phai amo sai mya pura kurum bu chong ngai ang sep se ya ko ang se te na ta ma su gurum khana na ke na ko ni oro o ja kan sok pai ko ang se ya ko se ya ko amon pa ngai awas bo tor ya sin mo nok bai mani awas ko tor ya awas ko tor ya kisah se kerek sa kana wong kana an besan khorang kana re kang bo khasi ki thang ka kun si lia ang ka thang nai mane an besan khorang sim kana o bono bang thang do nyu lia mo ro ku ri u jong khang kun sai si ma lia ku ri u jong khang ngai an nok ni borong no an baba kari kya ne lang kana ha ro ku la ka ang ka sing ang apro ka chi ko ka o che an para ka na rong na chi ko ka an ba shong rong no pai be ka ri ne ngai ba chong ro lo pa chok ba ka sang khur tong an poreng kai sa ha ka bang ma pura an ba sa phin jak ting thang puro kai an chung ke ja phan chen nu mu ya a puro kai o ba sa ni khur ma sang ka ri ma li a puro kai ngai an pia chong an ka chong jo to na phai ya khulai man po de khur ma ni pura pa la su ka doi ma jak li ya ngai buran bera ro buka jang ni bagai bal khai bu khulai mala liya jo to an buslan cha ko ma si phinja kai ulo no siu an buslan no khulai man pore bokor khai ya khai ja si me ya kong sa si me mala kya apur kai tang ngai man apur kai busa ku tung tong ko ai no choton man phali ya ta sing ade khen na si ma tong kha an sin ro je paran borok phane ro sing no ta hap se de mo je tin kri kha ni sing no rom bu ton ka apur kai bu pa ba sing gon phan se si liya apur kai sing ta ka da ka kha ta mo bong dong ka ka la ja tong sing gon se sai ma liya apur kan san an bu sala la hai na se ka de khen ma ton kha ora ri bu apur ke horni koita ro kana sing pas de obo ba sa ui nai phung ko ko ri na ya koi mo nai phung kai ara ta ba tong ngai an ba sanyang saka emang ni kokro sabjan tin sinoro emang da muthang da ring tong phayo ma son yang no khala bodo ka tola te power ka sak no huru ka hamda hambia da hani eman kok sapai no abo awas kana wo yang khai phataro setinan hin phayo ka huru phataro awas kana wo na hanan hin sep setikin hin phai man go bo khai thangata o phop jagi tongpuru jepro phop jagi norok joto no ko phaikya azaro koitang kanke norok o horo ajagan han phobu de murglai ma tong kuma khuri malia de pura khur malia man buya kaisa bokro kaisa simin nukja ka nahar malia ta mungko hak bang man bagai nahar malia bokro kaisa ya kaisa simin nukja ka sang paran borok pe pal khai khulai asam hakin ma tong ka ya pura tekhen ma to ka khur malia ke koita buku ti thai ma kasa khuri ai ya ko no fire service ok phai tai paran borok phai khur ka joton pal khlai ablo koita bais ka khang sai malia ఇంకా ఆర్ పొరకే హాస్పిటల్ లో telangka fire service ok khobai ke ako ba ke telangka postmortem khanya ba telamura hospital apun pore khai ko postmortem ro khai be kai tu khata noko tu pai ke নিনি চৰাই কই খৰ বসে বদা অকৰা বিৰেজ দা অকৰা busla no joton okra kan buri masa kusutong bor kenai no buta bahano an busa jeng no kai oro private hostel rijak oro samplay no বকলা সুপ্রি tak thiriwo english medium no jehop english medium school kan busla kai mogya kami wo boribu class 7 no bokai বকে নক নি সিম লাইসি পুরি agi tu ni simi hostel tong mani kai bo classic joka prong kai amang hostel tong liang kostong jago ang nong nen lai sui por sinai hene bo nong nen lai sui classic so boti khai ka puro kai nong nen lai sui por kai te bin baba bo sekalok tong no ko kai wa chho churok tong no yong ko wa chho bo tol lok bai phayu thang wa mo haita kai aro phungni mai chau thang kang kai aja kano tuition bo poru mogya kami wono bawa sebentar sa ko klai thang ta jumbui kai
Adikene iko sariko rokong ka wachuju na hari yuseng gang pano sal hamia rokong kai lama roko songu tanggu kai iskul kan roko malayo somoyo kai bupa bo ayang uyang samung roko tanggu kai chop somoynya harmani ya bobo kai mo haken choli tongta an baba iko sodo bosor kaka anu kungo kuno kai jekeleng ko kiri kuta bobo seng santi kan dong manis bui hakedo zaga jumin kiri pano si utang ke ko soklai pano sawi ani hai tong kunu wala soklai kiri kwan kongko Angke kapani takok tai bukuk song norok khana kana abo haike tabuk sini borok ni bisingo kori bigra hanpano buma bupa hanjaknai rok busani bagai busuk joratei maya busuk joratei busani bagai asamung tong phiaba chung sini bis bukhak tei kaisa kobungna muchungo buma bupa hanjaknai rok kebo phano busano hamya khlaina muchungya kebo phano obo haike lekha srung tongmani jorao kebo phano busano kamana muchungya obo ongkha buma bupa rokni dormo phiaba chung kaisa sana muchungo buma bupa hanjaknai rok chrai khonai rok obo hai kabangma borok sisokya ngai tongphano obo hai je sanlai saltam romoi tripura hasteo watui kabang phainai hinui je alert khaijak tongmani yaglobo kami amsai tongnai chini borok kabang kok ama hai kok tongma saimanja phiaba kahamke sisugya kahamke wansona rengya phano hunchinai abo hai ni bagino tini opatimung ongkha phiaba buma bupa kebo phano busano kamajaknani muchungjagya tamningke khajani takoktai bukuk song norok buma bupa hanjanai rokbo bebak busano bebak jagao no khunju kaisomoi khunju kokrokhe bebak jagano siwui sianke kaisomoi tongnani bagai singchini bukhakti kobok jao phiaba norok asuk kha kolok khnai tongmani bagai norok no lukrok no belai belai hambai maro paithako kisisa jefuru phobjagai bupa biresni bupani mungmoni debarma bo kobor waijam hainginai jefuru ani busa oron hnai ugui tongyade tam hnai kasigi mane sigi oron hak khuri tongmani jorao je nuk phainai bini pia bobai kisa seng kok salainai bobo hainka apur bini bupani reaction bahai biresni bupa jefuru phobjagai hordiporo amang simang ngi tongpuru jotono para bojoni siri khoklaimani yagulo obo ongkangangke biresni bupani pia ingke bires kini tam kalaikha ani engko ta babu ta ja busuk busuk ani dires kani busuk engko bufa kani jamai ani busuk ta ngai hotate honi tinta সময় horo bo hotate yari ba angke mayung si phaini baksa mayung do kiriwo ke phaleng dong kanya seng to khokai kya khokai ngune khokai arbo ha kwa kongta kuwang bisingo kanya arbo kanya tabuk nini kongna sasoya mas manjunai jefuru borok kelai aba haike hawa koge phobjagai tongpuru norok je khanawi akoi phaimani yagulo apru bob haike nuk phaikya bufano bob haike nuk phaikya bufa to sung bufan ke saimanka bo dagar jagai u doglam dogaosi kabak jakma hainga ha odek phobjak ni tongmani amtu ke sung saimanka tabu nung apru haike nuk phaikya nung sagar apru kanya ko ani busa orsi pia orsi ani busa orsi ni chawdo ke sure pin ne ka nukya ngai chung khukai leka gudal bai tei khukai man poro ka bor gudal khukai leka khukai man doi me eng tonga arbo kanyo yak kong sam te ki yak nung jari kata busuk abu koi gon ro khumon poren nuk ka khulai ka chung ai te ting thang arbo hakwak phoi kanyo kiri oi mu goro yak ro nung kanyo oi tonga ri horo anagunda apru ke bufa ke bom hain tongmani wa sen kobor haita wa sen an pia orsi an busa hin tong ta kobor hai wa ja o wara kobor wa bo saisi me ya ga bono chung sotoni jobojos tu mato si oro ano kuna tu tukula phus phachi amo ni busa to ঠিক আছে kono amo thaino phaikya mo tai chena amo to sung thila puri ble am to ke bono sotoni chung metha bui don ga ai phai sai bi ro phakya phain por chung khugai lekya joton mili para bai khugai kaino बहुत कष्ट ono khugai mani adro jepro phobjak tongpro angka hordi poro norok bahike khulaikabo horong ka chung tabu omrit bai ang no oro ke parani borok phaibi edo tam ni bagi phaya paran borok ke horob le hotote ke sahar bu malaya
budung watai botong hangkai phaibai liya ta ngaino chungya sa ngaino omrin bi kai to leng to ha busap thima ba kabi leng thanga bokai ang je phai nu khoi ma tangai koi koi yak ro bonai de pura kasang ba jara Tama apa kira azak bayi mani? tin busar banchi ja mano hin nai le man jeng malia ba ja yak khiming am te ke nu ka am khoi hak wak phai ngaino bu kha so no ei jeng ka ga nya to ai ga to phai sa ro phai to jeng olo ai ga to ngaino ha phai ga phai sa ro phai khu ga le le suka le man phai to las khu ga le kha do khu ga man phai ngaino ai phai jeng oro lama to bolok ai phai jeng chini mungye no si sarbo बहुत हेल्प क्या बल्लास नि तुजाक बुई फुटु खाय ब चंगमै बाखा हेल्प क्या mungye बने और गौतम देव वर्मा सार एरम के हेल्प क्या पब्लिक जों पब्लिक हागे हेल्प क्या ब पूरा रि किसी के फै ब आइसु बासै फैजाक ब पब्लिक दे से फै कामचि गुफुर के चुमहि ब एरम के हेल्प क्या जों एरम साइजर क्या जों दनवन मा सानो बन ब पूरा और दे तेलमरा तला कार पर लास्ट के जिसी बाय तु जों तु का लामा पर खाय आसो ना आं जे नंमोन Enggak uje horo mah ke nai mani ya gulo phungko ke bahai ke bonoti sima khasa. ओ तिन अन बस जन दं फाइ साबि रो फाइका 15 20 जन दं बरो उठो लाखिया जों बो हेल्प खायखिया पिला रो सिनजाक दंगो जों सदन नाय माने बियासे कांनो नायो आरो तीन खुलो लाखिया नं नि तीन रो खुलो बाय मान परे खायनो yang बो तीन खुलो yang हो खायनो खुगा लेखा सराय रक जतन हो बस जन मिलिनो खुगा लेखा खुगा मान परे खायनो आरो परे खायनो बाजि का मोटामोटी वाटे के तो थागिया वाटे मान खुगा लेखा खुगामन परे खायनो जों थांनाय गारो गारि तो गै ओ आसाम आगो तो रुट गै दिबा अ थांगै जों याक बाय तं लास्ट नट तं लां थांता लांमन परे खायनो जों थांनांगौ थांगा नियम बा बेतन तीन सार्टिफिकेट नांगौला ना मन लांखाय अ तो अताय तम राखा रो को तो जों खायरेलिया ना आम तो के तु बय जों इगो सामो खायले खाता Tapi koro gana wono or tong tu nuhun tong ko simalang. O gana wo kheme ke nor kirile de kisap no simalang to iko obusi. ताम हेनो दिनो पारानि बरक खाजाकसि आं तो बुखा माने दंफैया हरनि दुइटायाव खाना नाय बुदुं हासि गया सिगिरिउ पुरा सा सिदा साइमिया सिगिरिउ सत्त गगले दा आं फाइ नु फैया है गिजां है मगो बिनि गता बुमा सं है हारो गरो जों खालायन हिमि हिनि सा हरनि दुइटायाव ना ना आं तमले ताम किरि आं लगिरि वइ बरनो सानदन जान तन काटा Enggak tahu gana wo simalang khamar ke siri no bahai kamin boro kunda sa. म तो बाक्सा तो बरं कैसे तो बरक कथैनो किरि जांनाय बां ना निजिबो जों हासपाताल थाब्रो जायजों थांबो गारि गानाय गारि आं सेजों गारि दं ओंखाय नों बाक्सा तो दङ कथैनो किरिबो हाय रेबा कथैनो किजाव ठीक कथैनो किजाव ओंखाय कथैनो जों तुका आनि आं दंगो मासा जों गैनो कथैनि लास जों चारपाल थांनाय बर गारि या खात फाइबो गया किजागै कथै तो जतो किरिबो हाय Kirzangai tong kirzai. गिरिजाया दं ओंखाय आसो Enggak kapang ditakuk tay bukuk song norok asik jora kedek ma khalogi nai tong mane bagai norok no belai kya hambai maru. Phiaba obo hai pati mungrok kabang ma tirpra haste wo salnai saltamo kabang ma jaga no thimani haro ko ge phobjagi thumani nukung kaisani borok thimani abhai pati no mungrok bo Santi bazar bakhakstra go abhai ro pati mungtongo phiaba chung koina muchungo chini bakhaktei obhai tomung no haste hapang hai ke ba kabang ma jora tei jutino hojak tongnani bagai koi khangke jotono sian ke khunju ko kerke tongnani bagai koi jawo bebak am hai chrai ro kebo ni buma bufa kebo ni chrai kebo ni busano abhai ke kamanani muchung jagya phiaba chung sotorko tongke katiwi bipod ni yakni kati mannai khabangni takuk tai bukuk song buskango tei bo omhai koktoma kabangma chung norok ni buskango tubi phainai norok jora kolok ma romoi nai tongmani bagai norok no pipeline hambai ya pharo
Kapangni takuk tai bukuk song jeng tini oro 29 Krishnapur constituency ni bisingo khobjak Purbo Lakshmipur o kami ingkha champlai kami hinjago o champlai kami ni oro Khirut Nayak SB school o light thangjak salo je landslide ngai kabangma khoi khoting mani watui phai salai salda watui phai mani bisingo tabuk o jaga borok ongya hanpano jeng oro je koktamo saimanka 25 family ni 88 bok ko lukurok o jaga relief camp o tongphaijak engke aboni bagai tabuk sak jora tui borok ni chamung rok akurok hapangni bukhaktui rejagui tongo hnu chung koktamo saimano phiaba borok bahaike o jaga o sep sabda manai tong abrokno tui bo chung sunglainai daranin bung sagredi an bung soran de burma dorok je oro relief camp o tongphaimani bufru ni sini oro tongphai jeng gai mongolbar ni dini simin or tongphai ka dini bai sai din hai kalai tong din obo hai kalai tong ta rasang sabo norokno o relief camp o jaga rphai ka jungno ri phai ma ka to chini gram ni neta peta no thumbui jungno ro dai ri phai ka option mata busuk family oro tabuk tong tabuk chuk jorte chi noro 25 family 26 family jorte chi noro tongo borok rok busuk 86 ta na 88 borok 78 jorte chi noro borok tongo tabuk hapangni bukhaktui tam sebrejagui tong kebo phano norok je asuk je oro salbri kakha o relief camp tongphai mani kebo phano norokno o jagani মন্ত্রী লিডার হাইকেবা কেবনা নাইফিকা kebo phai mani kai takuk jorte an mokolo khai to kalaya ko ang keri sani rok phai rok da thang abu khang saimi ata tabuk norokni o je 29 Krishnapur constituency wo sabo oroni ko leader মন্ত্রী বা এমএলএ sabo Krishnapurni oro Krishnapurni বর্তমানো চিনি মিনিস্টার হাই লেভেল ni jorte je nukjak tong chini bikas sar hine chung khenao bono nugo bono taksuk jortoi oro chini ram Purbo Lakshmipur ni je oro je chung lirer kem je oro khlai tongman jaga o ang bono nugyako nai to ang geri sani da phai rok thang je ang tongsak jortoi tini sapung ang phungno hoite taksuk jortoi ang oro noko tini suk jortoi kutulyako ang sarno bo phai mon nugya aboni sigang rok phai thangka ang abole saimiya ang asungno tabuk norokni o jaga o chamung rok ke bahai manai jatong tam o char jagi tong salo phati busuk char jak emne sorkarni je rule mode ang sanamo jungo jeni borok angkha dui bela bai chung chawoi jidiya tongmaya emne sorkan rule khai dui bela hin khnao enga chini tibrasa bolte no 3 bar sanani chini nimot tongo jung wansa hai jung dui bela saimiya chin samono 7-8 sanai jung 12 gan jung mai okhui phayo sare bo 7 gan jung mai ma jawo jung obo haino jung nayo chini government je kono government nini sorkar je tak asuk bortoman asuk tongnai bono ang request kai sanamo jungo jungno kisa phai chini no khuk baima no chetna kai nayoi kaham kai jungno oro salni saldam ton maba chino taisa nogo phirogi rimangkai ang asuka nani sorkar je tongman ang bud dioi ani dam of bud dimane ang tini asuka ang sanani mujungkha sara jamlai busukai no so khaika dunia ganang joto nukha niji mokol bai tong nukha ang oro bazai tak chai dong mani oba hagan chin minister phai nai phike khup chamani sudang sajune bagiya sara jamlai nosto angkha nok khingkha ani to kari khano nini ke tam nostong kha ani nok pura kari kha ang tongman nok pura tongman nok to tongo gandi nok hoide habai pura tui plat an nok to ang tongnani ebre bakabos bomle an nok ang abai obostha ngai
ang tinbai oro bisuba mongolban sim phaiman ang takjuk jote oro noko ang kemo noko nok ni mani khni rok mairang lota hai ka bari je komong rok tam tam marka kun phan mat to ani khaido nok ang tam sane nok ani mairang lota kun phan marlia phobjak ding thamake horo horni tinta samai ka kwamang sipsi ya thu muk tor yo judi je jeni awara je thilai thanglai nuklai man abahai rok ani gotnawo ungnan tongmani unglia kepal torma ban ang abahai jaga manjak liya ani banji thai tong ang banji kha ani nok phai nai tu je kun borok pano obno tatal sawung kai phai nai phai tu ang copy bo rikha tosil ni hoite rok norok ni nok bai mani uje samplai am sayo toshildar rok hai ke ba blog ni video nong to mongya blog o video rok phai norok ni khoi khoting mani je nok bai kha ke ba jotono kun maraglia nukhung ni mani khni maraglia abo hai rok panchayat ni hoite ba village committee toshildar rok blog rok ni bor rok phai na nai pheke nong no inquiry de kha ani le tinisi jote ani mokolole kalaya ko bunyai na na khap je sin timot purbolo ki pur bisingo saka tong khama tong ani je tak ang tongman je side do gai kunu jaga naipemani bari keriku ang purbolo ki pur school bai ekne 10 kilometer hai agai 5 kilometer hai hasal jaga wo an nok yang khama wono petla bari hinjago dugan lai drop o lamati thanga nok ani nok thamani lama bo pura kerikha pur kerikha lama to pura kubung bai suka abo pisa government hoite te jodi phai nai kheba sanai ang himnani bo ang khetote je utlate ba him tongsibo aboni kisa government phai nai kheba ani onek ang sajung himnai ani onglogo ani poribar kabama tongo abo hairong jung banjirana sin dorgar abo hairaka jung phai nai jakhangai ani bukha onek hamnai ang himnani tak tei basu hor saduk ang tongo ang kerak kaham him amanani sai unglok phainai borok tongo brisuk bura tongo sa nungna mujungo phaimeya tei nungna mujungo dugan phai sa nungna mujungo borok sal klake sa nungo brisuk bura rok abrok phaimeya pur koso kheto bako phai nung phale nanglai phai jao ang mokol bai thang nuk tongo ani yong buri tongo nog borok brisuk bo phaimeya sa nungna mujung ha ke bek kheto la kasui phaimeya lama kuplung ha kwakjak abono jung taknam khan nonai government judi nai mang khangkai obono judi sutakari mangani asung ani buka ang purbolo ke pur tongtei ang tak sawo ani buka asren santonang senai ani lama sime kaham khalai rimang khangkai jotto je purbolo ke pur je lama hamya toman judi sunam rimang ani askan buka santonang na bosor phai ang bud di mane ani arono dam phaji to ang absikai ang media buska ang ten kok bazai saka ani jerai phangni mono fast kok ba sawo ang buka dukhum nang tomani bo somoi an media bai ang kok ma sanai ang abo teni khologi saka an buka muska tong thoga nang kunung chongai maya ani charat dirani borok nasiknai nugnai ang haika kok samen an je dukhu nangai tini kok sawo sara chamlai tebo jeng sarenan khlaido je chini budman thanai borok minister hinai ajugoi tongoi chai oi o haika jodi jungno banji rekhai banji jaksinai chini lamar ono sonamai rekhai sudang BJP IPFD kunu naiya sud sarkar je kunu sarkar ang abosi naisinai lama kam kai sonam risi jungno chini himnan kerekha pur baikha hakwamu koya pur par kojorit langka opuno sonam mangkai ani bobishot ani yong buri tongo brisuk bura tongo kobangma himnan chin lama jung abu subira mannai tabo ka jung to nugui mangkha chini hasteni tiprasa ni hamkrai montri borom nang bikas deborma kubun alaida thairoko je sibiro thangise sraibu sabamu ha hengke srai sibiro tongai murgoi horoko thangi murgoi ke nong norok se budui bono pas khairo homani hengke norok ke ol champlai oke tamni bagi phayang kana bo bahai abo ang tami sanai bin bukha botamo haibo bo ano media angai bo ano nuk tong hana ang bo bai agi bo sakbai hake tong phaijak borok bo nai nugai sidijinai ang tini bo ang hai borok no angu sanga ang gana bazai tongo angoro dugano chomni gon bazai tongo minister ang kha botam kha ba ani dara bikas ang sau bono bo ano nukai bo media angai ang media busang kok saka bo ano nukai sinai ang bo jaga ni borok bo jaga tong phaiga bo butui bo ano nukai sininai ang bo bono nukai siniwo ekdigi sakbai agi tong phaijak borok ba da bikas bai bo oro to jotono borok phailejak o jaga relief camp tabuk bai sakari nor bufrun sim phaiman oro mongo bandi ni sini tamne bagi phayoro
nok baikha hapung wagei lama ro gerei kun khai sana ni pot gerei khasin tong na bo ha gerei nok gerei ing tong kha ha tong phan gerei hai ngai ma tong khasung ngai sorkarok ringkha ngai jongor ma phailai kata samung rogle o relief camp samung rogle bahai samung rok mani jatong kaham ke samung khai te ko sala dui bela chang ma chai tong ta nini nok tam bangka baikha nini tong thai pura nok da pai baikha ganti nok khai pura sun mar khaiye jing tong mani nok rogo han sukuru budde phang bai kya nok khai pura sun jora har pek bai tui bai kosok gai mani je kosok bai kha je ganti ni mani kha joto no sukuru bai phajak wa bosong botong kha bu phang botong kha khukai but ke kari na ni kun pot kare ante tabuk norok or tai sal busung ma tongnai norok ni to pura nok si nos tong thangbai ke bebong phobjagi thangbai ke angke norok bahai norok nu pai tamong nai hapang ni bukhakti bo bhai koi mung tongnai ang koyo sorkarok tungno bosomoyo boi ko nong tong thai sa thai nei phunogoi ri no bosomoi bosong ma kutong no bosama poriya ko jeng tabuk kono bosani bagai kaham lama rima yang dong ta sa ta khok tai bukhok song yango chung tai bo kok salai nai yang party mung oro nai di norok yango je relief camp sibiro tongnai rogi ko yango obhake ubulai tongkha bainin bung tam sagari kisa ani bumung ka janu bi debrma char ani nin para boro ye koro samplayo no tamungai norok paike nin nok bebong da bai bikha bahai bai thaka musuk thike wak thike ngai tai nokla bu sango bo asutno bu phangrok nga wa bo songrok no sinja ganti no bai kha yu ko ani mani subara mamuyang tai songwi chanan mani kun phamamliya nin oro mareng lo tar khake nin nok toro tongkho na bebak da phobjagi thangbai kya mane nok khaita asu phobjakliya palarok so bai kha nga tai nok bisingo ha burung nga khadok bai kha surkes khat alla jotno bai khata ak wak pro ha phobjak pro norok ke boro tongmani apro nok bisingo tholaijak ke bahai ke kati khasa norok phobjakliya mane angkhai ana indi khasa ha urili ang thoma digi hingka ngai ani chirai rok thoma digi hingkai ma bai khani ke thulai mani busi bai nga bono ani chirai nyo hingke onye kha sosenya harman rom kha phobjakliya ha phobjak ting tong mani bokrok jora phobjaka ke sopring nahar lai keta ang khat sakao no ha angabu butike khat bokrok na ang butike ti sawi ani chirai nyo nahar ma khang ta bo mutike nahar hne ang pol abu orto tongni na chirai ani osirai tabu khate ku bin dolok bai thangna berai tongnya rok ne tabu o jaga o norok thangmai ka jotono mutab ko bokrok khaksa rok dun nokjak tongta ang rang kri ba dakro tlangmaya norok no relief kama am hai bithi brai rok rja geda tini khatoi ko doctor rok phai rok bithi rok ri hi ri klang thaka angke tabu norok ni to nok khok se bebang phobjagi thangbai kyang angke norok oro relief kemo salbase tongnai abo to sung saime sin tong thai nok si ko ta phon to sikri hingka boro ব্যবসা kai ri khang ka ba sung thangmana nuta tabu o je yang sakma gad ni simi je samplai road to yango mongya thangmani lama or lama bebang da block ngba kya joto all mo yang chakma tho yang mongya thu joto no block ngja lama ga karen ani bus kango karen st pala tongo abo bu wasi hapu me baksa o st pala so wo seta ebisran nok boro boto wa wasi kajak tin thata habe baksana tabu hapang ni bekhakte am hai o lama je phobjagai lama block tongmai ma norang se rja geda thak le chala sakle ko ta kono norja kho lama lama ne haro ko tei ko sarkar gari lanya rok ba norja ba khata je lama chime nga chini ko chini bid die chini nok thai rong ni khai norja gyang to ma khata tabu norok ni nok ko phungja phobjak rok block ni hoite hai ke tosil ni hoite mane hapang ni phasing te kono inquiry ni bagai phar phaikena nai pheke nong ni o baijak phobjak nok rok nale nai pheka nai phai ko phuturo a kono buoi tlang khata ngai anu ko wa ko masa habe baksan phobjaka musubo masa phobjaka tai bisa punto no rujuk no bai thamaka tikhai malia o wak bai musuk no malia ha tolawo no phobjaki thangka phobjaki thamaka jotno borok si tane mane yok manan borok posurong nasu aro ha khogai tongrang no se sar hangke khana khajani takok tai bukhuk song borok belai ke birman ni bisingo no tini borok o jaga o relief camp phaima tongphaika
তিনি 23 तारिख बरक सालब्रै इंखा किन्तु हापांनि बोखाक्तै सेबसाब जे रजागै तंमानि सालो फाटिंनायखे माइसा रजागै दङ होनो जों कक्तमाबो साइमानखा फियाबा अरो गोबां मा बुरसिग्रबो दङ सराय खनाय जतन दङ अ जागाव सामप्लाइनि अबो खिरोद नायक एसबी स्कुल बरकनि अरो अ जागाव 25 फेमिलिनि 88 लुकुरक अ जागा दङ होनो जों कक्तमाबो साइमानखा इनके फायदि ताबुक जों खरकसा चाकरा जोंनि फासिंते जों खोना लायोनो यंनि बुं ताम साग्रेदि दुरपति बुआइन हारि सादि दुरपति इनके नों नि नक बर नि नक बर बायदि खा बायंगो आनि नक खाय नक सिबो बुलंगो तो मा ताय बुफांबो दङ गान्ते खेबरि फायका नक बिसिंगो ते बुलबुल खायो ओंखाय औ आनि थुमानि नक ब कोसा दै हाब्रि फायका हामा आबो बुफुरु हरदा ना बुफुरु हरता थुइ दंफुरु ओंखाय बा ताम गुरुप सांगो आमा नै न आनि बाहामजो ओंखाय ताम सिनारो तो मायुं रो फाय दं मले ओंखाय मायुं रो फायका ओंखाय तस थंनाय आनि बोसलाबाय तस थंनाय आको गुरि नाय मान गुरै ओंखाय आमा हासि काखले फायका बले मुकिरि बाहाय बाहा नै हिपुरु से यां लुका बारना तिखलाय जागो गलैबो कुसा बादरब गोदनासि राजो खो आमनो बामलाय हाय नुकाबो तंनाय जाखातारि थुमजा लायो फार फायनो होनो रि फायको गान्ति गुन्थु थामलिया दैयाव बाहायके दर फबजागलिया बाहायके काथि खासा इको बुद्रुब सांखांखायनो बासा लायखाता बासा लायखाता ओंखाय बोथु थैलायखामो आबोन बागैनिको ताक दंरा ग्या बखासलिया फायबेकाता इनके ताबुक नर और सालबसो तंनायसा नरंदि त नक नु खुजु कुन कुरि ख्यांगांके कोन फान मारगलिया दा मारें लतारा अबरो खायतो थाजा थुजु थांका देबुय गलारो थांका देबुय तायको देख थाजा सिकोनते काराय थाजा तंता आमसिं मारकसिबो असंनो हामलियो आनो मायुंनि ब जाला तंरा ग्याचारे आनबो जतनि लंगा पाथागो सिंका समिरन संनि नौकलक दिगे मायुं बुसे बोसोगबो जानि सबाय फायगा आनि गान्ते आं तबो ओरि फुरिया बयनो बयका हिनो आनो नि असुक नक सबाय जां मानि गान्ते रक सबाय जां मानि रि फुरुइदि दरग सरुइदि नि साबो आं तबो रिया बोले मादा मानो मामाया तंसितु आनि कपाल हामियानि बागैना आं मानजार दङो जारे फांसेनि सिमा आनि बुमाकरा आं बिरमान मान फायमाने ता फन्थो सांग बिरमान याकाया मायुंनि बागैबो चिन्ता ता हारवांनि बागैबो चिन्ता निसा आं बोखानो बुजोगो आं बुसारंनो आं बुसुरंनो बुजोग दङ आं साका हायसे खाखाम फायो मुक्ति यरो गोरि गामिखौ मुक्ति देवान दैयाव खाय फायमाने रिबाय हुइ दंखायो आं बाहामजो संनोखाय बोसला संनोखाय आं बुसुरो बरन थौ मांनो बरनखाय नुगा तनिखा सोंगा आं बोसलाबायखौनो खेल खाय मातंलाय खेता गिरि लायो आदिन बर माथुसिसा माथुलालिया बोले अ हारन गाबा बोखाति किया आनि उ बाहाम जोंनि नग हसा थुइलायका तिकिलिया बोखा चलिया ओमफ्राय अर फायखाता आं बुसि बान्दिनोखा दिन बायखौ हनै गानता आं गान बाहामजोबो बुसा गेदा ओमफ्राय बा गोलै बस बामथया गंगा बनखाय आं बाहामजों नग गाय फैका दुबलिया तावरो दल दल कमा बचराय कले सा बाल तुगा बरंनो खै दुबलिया आं साइजों दं फैगता अब पूर्व लक्ष्मीपुर एडिसि विलेज नि बिथिंगो खबजाक सामप्लाय आमसाय ओ सामप्लाय आमसायो न ताबुक अब खिरोद नायक एसबी स्कुल बरक रिलिफ केम तंगै तंगो और बेलायखे बिरमान नांजाक ताबुक फानो जों कक्तमाव साइमानखा ओ आमसायनि पाब्लिक रिप्रेजेन्टेटिभ फायकेबा ओ आमसायनि जे कैंडिडेट रक केबो फानो ताबुक बो फाइ सक पायाखो केबो फानो ओ खिरोद नायक एसबी स्कूल जे रिलीफ कैम्प तंगमानी 25 फैमिली नि 88 लुकुरक फाइमानी केबो फानो नायफायेको हनै अरनि लुकुरक सावै खनारका खापांनि ताखुते खुसं बरक यांगन बिमान खना नायदि इको बरकनि मुंसा करिखा बेबाक न रिजे कबं अब बरक न रिलीफ कैम्प नि बखाक्ति रिजाक मानी और यांगन रक नुगै मान खना मुंसा बकरै बरक साक बासिनानि निजिनि साक प्राण बासिनानि से बेलायखे किरमा सिंसाङैनाय बरक अरमा फायका खापांनि ताखुकते बुखुकसं नरक खनायमान खना नरक
नुगैनो दङ यांगो गोबां मानसिनि लुकुरक आसुक लाइजाक नखुक मुं साख्रिखा देक निनि नुखंनि माइरुग्रक देक करायरक मुं साख्रिखा ओ बाय बेसिम कक सालायनो ताबो ताम बुमुंनि बाय सागारि तामुंनि फाइमेनि an bu mung kai don lok kide barma ha keto tongko bahai kere ke ko tim joto no nukhung bo go ba kha ko bo nuka bo ba kha kai tai mu tui nok ko to ni bera bo ba kha ha ti na bo joto no phati jak pala ro kwang na nai to ma khata ngai tabu nor sabusu tongai saro je nok mai asa tong nai to ro no ko to ro ko sar bikas song ro phai nai phe sa sung ko to le borok tam sa nai kana ko ta borok he wasipan nai phe kuti bawa jagawo tam tam re nan he nogrok re nan kok da tong kere ko pas phaya ko borok sung ro phai mani borok oroni se bo mantri o constituency ni se budba sai pasangai bo mantri ngi thangke tabuno no champlai amsa ko botawni bagi phayang kana sido sai me ya thiman dino simi phai thang ka tau ha kwa ga thiman dino simi ka hai pon or ka hablang ya ta ka chi ni ko gram ni boro nembe chairman songrong no dai ri khata sung no সরকার বনক মাইয়া जों বন্ধন নাওছে তাঙ্গ জামানি লেপটিন বকरै নক বকरै বিজেপি সরকার ফাইমা মাস মায়া খোসो आन कगर न पाइखे हामले उनके ताबुक बाय कक सालायनाय बाय yang फाइगरि किसा दो yang फाइगरि तामुं का सागरि ताने बागे नि नक्तर तंखो ani nok bajak gai nok bajak harwa kuagai abun bagenyo जोंनो नायकल नायरक borok जोंनो फान फाइ तंखो गेरि हिनै जोंनो फाइमा तंखो क्या साबो तुबु खासा नक नक जागाव तंग फाइगरि हिनै मकेश देबरुमा सं बिरकुमा सं जोंनो तुइ नरक नि तो नक खुसि करि खांनके ओ जागाव नरक के बना नाय फैका मन्त्रि रक बाने के बनाय फैया borok सिमिनो जोंनो सारि वइ गम जोंनो थेन तंग तंग लायो साला फाइबिसि मासा फाथिंनि मासाव बिथि बुराय रक रजागि दा तंग तिनिले आबले रि फाइका बिथि रेखा मन्त्रि रक के फन फाया गरै और साबो बुधबा साइ पासन जागरो एडिसि नि के साबो बुधबा जारो कमल निके ओके स्टेट निके विकास सार विकास दिप्रसा मन्त्रि ताखन नाय फे कोति ताखन जाजिन का सनो के बनाय फैनाय गरैखौ और बुसु फेमिलि तंग और 27 रखनि सालायो आं मासो साइमेया ताखन नाय फे को ताखन नाय फे को जाजिन का दंखा तिनि बाय इनके जों तो साइमानो को मीडिया रको बुनुगो मन्त्रि दिप्रसा हामप्राय मन्त्रि विकास देबरमानो गुबुन जागा सिबिरो के थांगै नायै जारायरो बांग बुन्याय खाय नाय फुआते रहनै जों मखना जंगो सिनरको के बनाय फैनाय गरै खरक जाफानो इनके नरक से बुद्रि बनो पास खै मन्त्रि खाय के बकतां नर खायं kana सिदो आबो का जों साइमे आबो सारजि साइमान जिनाय सार विकास साइमान जिनाय सार संनो जों सार कमल संनो सार विकास संनो जोंनो फाइनाय फैतो जिनि नक बायमारो जिन बसामा परियां तंमारो जोंनो अनक खायनो न हायके लाई फाना जोंनो नक बाजारि वय अ जागानि रहनां थुन जिन बसाव पना नांगो मामा परिया मामा साया हानजि जाते खाय जों मुदे कलाइमा दंबायखा ताई yang sakmagat nisimi yang champlai phaimani lama rok bahai lai sulai thang khai tong ma kanaro abo hanyu tui auto gari chikono siming lai siman hun khanawo nor kun thangi rok mas mai जों बदिके थानानै जों जिन सागो रांबो गरै जों अरन कुदुलो मालाया जों हानि अरन तंग तंग लाय जाव गलायै जोंनो केब नाय फैनायबो गरै ताबो अबो मुंताम तंगनाय जेहेतु नरक से बुट रुइ पास खायो मन्त्रि इंजाक चित्रसरनि हामग्राय मन्त्रि मानजाक बरं गोनां विकास देबरमा इनके एडिसि नि बो मन्त्रि इंजाक नरक न बुट रुइ पास खायमानि बरं गोनां कमलखौय ताम कबो मुंतंनाय बन खासि आबनो बरक जोंनो बुट फुरकायबा द जतनो फाजि हिनै कबगै जोंनो तलाङै जों पास खायै हरिका दाबो हुंगांगाय जोंनो केबसि नाय फैनाय गरै खायरंनाय गरै जों ताइताम हुन साजिनाय बरकबा जोंनो पक थांगना हनै खाक मा खायो जों खाय गताबु न गरै हु गरै खाय उतै स्कुल न रगो हान्यो मेन सिमि कारेन्ट फायो मे सानजाने सिमिसे जों हानि मदि कष्ट को हे कारेन्ट कुरुन गरै हानि मम रक बय करनि नायकल नायरक जोंनो पाइरे खाय जों आथिखान तंलाय जाखाता कुन गरै कि सुगरै खाय आबनो साजनो कयnya मुजुङो जोंनो फाइनाय फैतोन जोंनो दरनै दाक्ति नरैसि न आसुक थाय खायलै ना नोंथुन नै ताइनो रंनो हामबाय मेडिया रंनो नरकनि नि नक कताम ताम मारखा देकरे रक तंगनि आने देकाराय खाय गरैखा रजाय कबंगो तंगोले गरैले हिनमाया तंगो आबरो इ बाक्सा सिबायका बाक्सा काय हारबेग लेता पाता खाय आबो गरै खायनो हिमा कता खसायनाय मालिया अरो हंगा गान मानि नंनि गुन्दा गांसा मा नर हकांगा साताय गांसा
abo ba nyang thu jong khata ko bung gai ni homo bai Lip ke mo ke borok satai ro kombol ro biada. he abla sung ke bo mana kere Ke pun maya. Ke bai ke pulai kes no ro. o jani ja tong khai ba tu kha ngai kre hinga ba u ta ko bu ro ma phapan khai ro gori kha ban chung thu jong la ja khata Ke or lip ke mo borok sudu samung sim siro tai pun mung saria. au biko je bong mandi dang na ni amu sami ya samung simung no ri wi chung sai ma tong ta ta bo Mana no dal bai simu mai chai thangi pun tongra di haita mungsa suduk subida kare ja geta. au sunu ke ba sinai phine kre hinga chung sab no sanai hamjinai sam no sai hamjinai chin ko pal hamin ko ro no o thujang na ro go thujak tong kha thুইনা নাইমা রক সকলাই মাপ তু লাইখা হর হাং হরনি একটা সময়ও বসা তৈয় তি কতর বাস ওই বইকে আপুরজি থুলাই দং না ন কাহাম রক গাই আংখা আপুরজি খারই বুনি নক নক আন নগো বুনি সলিয়া সালমানি বই বাই লুঙ্গা বেসের তে মায়ং বা সুন ফুলা ফুলা Ang ro ka phai kete. ইং খেপেলে যে অ নক বাইমেন হইতেলে থালে থাইয়াকু পুয়াতে হিন পারাম বরক সাহালায়ো Nka no sogia ko. Je phai men no ko sogia ko ne. ani wak masa tongmono mano naji hini kai femeni abu simu angtini phungo phacha thangen nei phekya asungno in wagle tongkhu han tong jakta mai mase khaye ma siming bini ri khaiba ar kulo ya na hani kichmi chari ut chari ton khata te kul masa jaliya Wak ke phobjali ata. in wak phobjaliya Takuk tak bukuk song belai keno wana ma singsa tai birman nangjak I hani tiprasa bosong rok. Tam ningke I hani no I constituency ni no 29 Krishnapur ni tiprasa hamkrai montri ingjak boromgunang bikas deborma ni amsai purbo Lokshmipur samplai kami o khirut nayak SB school 85 ni saipano gobang lukurok o jago tongui tongo kebo ke borok ni sumjangnai bojangnai tamhnai lamthai kombol phano krei amhai ke borok ni bebak mairang lota phobjagoi wagrok phobjagbai kha nukhno phobjagbai kha kebo kheba thui tongmani baksa totra jorarok phobjagbai soton laijagbai bokrok rogo kuklaijak rokhe amhai ke tongphaibai ke khajani takokte bukur song phiaba kebono yasi surui sanani naimani ang abuko gya tamnike hapango tongnai je tuitulnai je leader janai rokbo omhai birman jorarok phai naifanani nango hnoi chung khaklayo khapangni takoktai bukuksong taibu kubun omhai birman nangjak thairogo chung norokno phungnai obot o je o jagani champlai amchani je patimung tawsa jorotei asungno jotono na Lamari min ani ang napuru debuta kabi lamari min ani humni menei mun
नै रहर दि आमारि रवै बोखानि आंना फुरु बुता कबि लामारी मीन आनी खापांनि ताकुकताय बुकुकसं अबो चंतिनि कायसे जागा सकपाइका अबंखा बेलबारि आर दि ब्लकनि बिसिंगो खबजाक अबो अंके शान्तिनगर अबो पारा कोनाराम पाराओ मिया 21 तारिख सालमारिओ इ सालनै सालताम बेलायखे वातै गोबां फायै फायमाबाय हास्तेओ गोबांमा जागोन दैलमखा गोबांमा जागोन केबोनि केबो लांमा चखा अमहाके हापुं हाते गय थैमानि मांप्लि ताबुकसा जरतै चिनि थिनि कक्तमा दङ अमहाके खरबसिनि हाय चिनि बररक थैमानि कक्तमा अंके अरत जे शान्तिनगरनि बिसिंगो खबजागाबो कानाराम पाराओ हंके खरबसा मुसुक दिग्रा मुसुक रैमानि मुसुकनो बासिनो थांगै जे दैयक लगै थैनाय बिनि मुंकै शान्ति देबरमा अंके शान्ति देबरमानि बिनि बिहिक जोंतिनि आरो शान्ति देबरमानि नुखुंगो फाइसक पाइका अ शान्ति देबरमानि बिहिक बाय जोंकक सालायनाय तामोखे बाहायके अपाति मुंखा बाहाय तामंगै बाहायके लांमा चखा अबनो तै पुइला बाहाय के बो नकनि अंखरमानि अबनो तैनाय जों चिनि जाग्रा ताकुक शान्ति देबरमानि बिनि लबि संबाय कक सालायनाय यं इन बुंग साग्रादि फुति देबरमा फुतिफोरा मुंखा आइनो बाहायके बो नकनि बुफ्रु थांगै बुफ्रु मुसुक दिग्रा रेनान थां नयटा समय रिखा मुसुक आइनो खरं कतके सादि खरं पालिया अंका अलखा मुसुक दिग्रा रे फाये बिरि कंसन गय माइके सावै थांगाता ओ फुंगो के बो मुसुक रिफुर के माइसि साजे गया गावला बो मुसुक दिग्रा रे पाये माइके सावै लग लगइन तसे थांका तुइ तोर नाखा मुसुक तैयाना ओखादा निथाकता ये संवासु तोर निवान सुगैगाता मुसुक माबसे दं नों मुसुक मुसुक बुनि बागि तु मानसि आनके गोस करे तुमाता माबसे दं गाय मांगै दामिर मासा दागा मुसा मुसा मांगै आसा अंके आज ताबुक जा मुसु दिग्रा रoi नै कलगै दङै जे नंग नंगनि जे थांमानि आबो बासिना थांमान गाबको गायदा गाय गलके तामनका दो साइखनार गदि गाम परे गाय आनि बानि बसागो फाइसा बाया मुआ कर तैयो कलंनाय खा फाइ बायदि तै तोरम गति केरि के आंका जत नखरै थांमा आरो सिनिते अताबो आनि बागिना सानि बसा सुक्ता बोखै किसान नोर गैखा पतिया हावै कलक थांमोन ताके कासि पन्दुंनाय केरि बसिमोन नोरगो ओजेस नन पुइला साहनाय आबुन बुंखता म मंगसारि ब नुहु हरै साहकता साहके नर जतन थांलायकता जतन थांगै नायमानि नुलिया साइमालिया बन नुगुलिया आरो नुगुलिया गम मुसुक तो तंसार मुसुक गाहायनो बखर दिसे हायनो ओइ तंखा मुसुक गता किसान बागै थैनता अ मुसुके नर गाफोर खे आरो कलक जाक नुगु खेता मासा नै मांनै खेबन खेंगालांखा ओ मासान बागै थांबिमान ता ब मा आइ क्लंमान नुकसंनाय गबा सुक नुखाता आनि बायनि बुसुक मिन बुसुं बुंताम सनजय एरपरे के नरक बर थांगा कुन साइमालायलिया ता कुन फान साइमालिया जत बरगो तै पाकानि बरर फाइबे बंगरो बाइका मालिया गल बाइके साइमान कसा आरो दं हनै कल तै किसा कमिवे
kisa kisa tui phari angko phurung ka kisi cha phikung nukhata Afrika phikung nuk jakata tui komke kisi cha nukha top se anaga sak choya bonona hapuru Afrika police ro fire service ni police ro phakya boro phai da tisa boro phain tisa nge pore bo no o je pro bo nok ni ongkhri thanya da apro no sala sara salangsa bo musuk duko amhai tuitori ko tang kang nai gina rokni sa salang tam suwa kha bo tifan tori manok lori ri gera na ni saiklanguta inge thang doro ba noga no ba amsuk ngan ni ke wan soyata angge khapang ni takok te bukuk sang norok khanai man khana thui thangjak shanti devor mani bihik boni khoktei phongo miani salo 21 tarik phongni salo belai ke wati phaimani bagai a jorao bo musuk senani thangmani musuk rinani ni thangmani yagulo bobo hake pati mung kha o pati mung bo sai khana ka norok boni khoktei ni saiman khana phia bono je musuk rifru je tuyo kulugu hnuinai je nugui tongnai mongol sori dangkamo mongol sori ke kulangman ya sonjo hinungnai buko mongol sori ngangka aingo nongno sakata mua ko to tuyo kulangnai kha dori phai bai de musuk ni bage ha haino pudi har korang tongkha ni sauta bonu kata kam tini sau ga sonjo ke puran nukso kata tuyo ha bai sang khapang ni takok dei bukuk sang je puro je thui thangnai je shanti deborma musuk no bachini nan thangai har korangai klekte tuyo kolongna nai tongpru nuhurnai mongol sori e pore ke paithago ke taioisa mongol sori sonjoi nori hinei je sahor ka je bo tuyo kolongnai kha abon bagai last to paisa thangpika thangai sonjoi deborma abo nuknai bon borok bai bo chung kok salaine phaidi engke tabuk je puila bahake nuhuka sahornai mongol sori bai chung kok salainai tabuk chung je puro a musuk seboi tuyo kolongna nai tongpru je nuhure je parani borok no hai ko sonjoi ni borok khorso tongo bono sahonai o borok bai chung kok salainai nin bung kisa sagredi mongosori boba haike nang nuhur horka apro je musuk sana thangai je tui klogi tongpru boba hai nuhuroi nang kamini borok no sahoka apro ke mua koto je thine ke ban mua koto kalayo bo ko musuk ko tonggoi tam nai ko titori hekita asomsa titori haye hanyo yang sangai musuk tili rupang ti yot thinya nai tong hang ke bo khasi ki phaya no sabu ani musuk thinya nai tong ha patam khani ke phagere dini sau ingang bo in ani no ko phai sapayu inge bo ba in baksang thangai bo bi ko ni nyai laikha nai mani musuk ko bo nya hanyo thinya nai tong ha inge er pore ke tam khani kani bo yang hang ke palok tang tung tong ke bo nang saga asuk wati phai tong goi tam ko ke dotong no ro dati no phai ti sapai me dan sakan ke pal ta ge jong bo ta ni ke pal sikhai ju inge ole ke ang bono saka mua ti ro gona kan tang khodi ti je ke tori heja ang ni no sala sona thangai saigere na bin beslan bum bibisi ang bibisi no thangai saigere na bole juan ba te he musuk duri ko tan sui deri mano hani ang no saka bono kang khachigi hainai ko bin beslan no sapai kyang ke sonjoi ani dalan besala bono saka nge borok olke kipili thanglai ke bin besala bo thangka au sonjoi bo thangka nge bin besala ke no sunur gelia bote hela song ke sonjoi nge bokhorok da tamjani tilip sa hama nukko nge ang ke to bonta kipili nyogelia boyang ani ko nogana tini bari tongai ti khachigi thangai habai kya pote yata te habai ang te bono nuglia ta e pore nang tai nuglia nge pore bo bonono sapai man pore e pore ke nangkana hare je naikha je o je musuk ukuman jaga ang boy baksa thangai naikha bo apro kusang masa dir kelai jak tai musung joton ti sai hobai ke ama sa simi tong siu gai tam ke ti kisar ro ebre hani kolu ko pung gei ko bukhuk simi wasa nuk jaga wasa kongoi hani ko tongta nge bo apro hani yang wasa shotpot ngai tong ko topon bonang sai kya buka muwa ko asukti rogo ti ko to rogo tang phodi ang ni salan thang sai gera na ni kang no ko phaine yang bin besla song sapai kya muwa la hani ko bor haing tong ha musung ni bagai dori thani ni nge borok musung ti akona thang lai kya nge sonjoi bo thangka apro sonjoi bo thangai bokhorok da tamjin te haman no khapang khatai no rogeli ata musukda na ko thuinai nyomo ano aro musuk khena thangtini bokelek mani nugrugi khita nugrugi khapo
그 무슨 것도 버스 끌라게 탄 그 무슨 것도 때게 파노 켈스 가져글이야 보나 망스 두둑라이시 보나 망스 날래시 그 뜨이 범스 그 거터게 파이자 꾸노 삭속이야 이 삭속이야 한때 이제 키 파이자 한게 봐마 걸려 땅그 비니 버슬라 나이켜고 가 비니 버슬라 선수 때 기사 끌랑 하잉이 파이야 앞으로 다 이게 뭐 나이말리야다 그러니까 아저라고 제프로 풍고 그러니까 뭐 거기다 저라고 너는 사바이만이 뭐 할 사이드만 타임로 ang bawa ka time lo nai jang le to phone egrata sare egrata hairok len khana buana sapai mani ta wate je ke phai chungo buana sapai mani ke egrata hairong khana ta bo apro je phaipro nono sabaipro ke bo wati sijagino wati kebang apro wati je phai tongsa wati ebre ho ke phai chungo ke bapro ke glei ja khani dur da ka se tuijak satian logo kala hang kanu kawo da ke botala hang pika बापर सागो कामसले कुमसले सुनदे सुदु पेन सिमे कामजा कासा apro कसम चाउ हान्दिर दिर कलै जाक्ता angke ajorawo am haike nung paran borok sabai joton paran borok odo khobaike apro 이 탕가 빠라는 버로 이거 다 파스테 그도 버슬라 바이 이거 선저 힐만이 뭐 탕가 게르 버르 그때 비니 비익성으로 joton 탕바이겠다 탕가니 빠라는 버로 뭐 탕바이게 하고 바이게 그 지리 먹으러 하잉 라이게 게르 버레 이거 신 빠람 자이가나 기니 joton 탕바이게 하고 바이게 노톡 라이게 가소 라이게 tamong 라이게 또 파나 누글리야 또 보너때 angke apo koita joraro ke bono nuk khasa kamini borok je norok एमने को एकता हैरों खना पुरन के तुई किसा केसेप खा अंगा पुरन के किसी किसी नुक जगह चोंफो गंगा पुर के को फायर सर्विस रो फाइ के को खा के नुतुक लाइख्याव को लाइख्या प्रमाण खा angke khapangni takuk tai bukhuk song sung tabuk sonjoi bai kok salainai yango bo haike ringjak mani yagulo sonjoi thangai borokno je bachiri mani je a je thuinai borokni bahake bonugoi kha abono tei bono sunai bungtamni ni an bungke sonjoi je bruma nung bahake bo bahai sabonono sahoroi nung aro thangka haikeba ba bahake nung nugoi kha ang de angke iko nogo ang gari sui tongmani gari sui tongmani gari subai nai nok gadi habi thangka nok gadi habai thaporo ko hormusung kesang hoinai no hormusung bai tongmai mani ke maisa bai doro pukeno ang pen kana tongmani sati hoi don thanai pen kana nai tongmani ke pi phai sabai ano ni kaka singsong ni musuk tiya kozok tongkha ni ano an pi phai sabai ta ke ang doro pen kan sini no khaji thamani ulam doro khamani datlang than ni saw ke datlang thang ni tasi piro phai ka ano ana ma da ya paro ka ono doglam doro keno nga thangai no nugui khang ka nugui mani bono nugui tong khang da tuja khai ke tuyok tong mani kang bono chirkho ka ang to an dai no ang khwa ni ringo khwa daya kare hi mani bo an ko bu khana ya ok bu khana liya bo dukhin khang na chikjak ka bo ang thangai soipur to bo kligya kho ka ang thangai soipur kligya phana an yang bo mang se bisi tuidar je phai tong mani ta ka an yang tuidar ba ang ti parung malia ka srap tong khana bo tuyo slip sap thang mani bo tai khufrung liya ka ang apro nung bai kok salai je nung sahor tong khata ing daya ka de humprung kana bo tuya hap thangka bo ang sar tong mani bo khnaya bo ang dokhin bakang mang nasijak bo datei hai ke oko pupa ge jongota engka angke tuisa ka no mali jong honya jong puja pro engke daya bo dabaya khalia engke lasuka habi thangka engkang pi bo somai ka soi yang pi no ang saka ang on nung sai ka bai ka da engke pi no saka para thangi sai gere di phat ang mor sa thang sai bai ge di ka song no ko andai ang ko kluk thang ai sang ka no pi ta sa ka bai phai ke yang mor sa phai sa phai ka ang bo bon lo khaji phanya ang te pukit par di thang ka bo ang nai engke bo kupung lia ka apun apur to musuk to kluk tong ko musuk to kheng mai ko ke musuk alka ani dai kluk mani 10-15 minit pore se musuk bo yogo alka borok phai chom bo phiok pai bo non engke o kluk ma pore ke sungbo ayang thanglai ka yang o tuidar bole ayang laso ayang ko paka thanglai ka ka ayang bo ang sang khajik thangka ka yang o ke phanani bo kari ka ka phais ayang thangi nyai malai kha kana bor malai ma pore ka phais service call khale ka ang mo phun tlang ya ano phais service call khaje ka ji ni ano buja ge la kha phun tlang ya deha ji kisang kam kum sum ya gam simi se kan ja ka ana phais service call khani sang ka sini or ni thabudu resin dila khayo bor ni mobile bai call khamani fire service call habli yang kala so sinong ni babu sopai ka bo an babu garin chalu go ke bo sopai me kan babu ni number be call khabar ka fire service call hapan ka tagajola fire service bai yang jranya fire service dujona no sopai me pore ka fire service no phungna phatni ka ro an danyo kathima pai ka kupungjak o somoy ka emne bo kelung mani 1.5 ঘন্টা 2 ঘন্টা hai ka bo no kathima tui